Накануне состоялось такое историческое событие для нашей республики. Глава Ингушетии Юнус-Бек Евкуров и глава Чеченской Республики Рамзан Кадыров подписали соглашение об установлении границы между нашими регионами. Вот на ваш взгляд, насколько это значимое событие для наших субъектов? Сайре дика хийла шун, хьоме мехкахой. Это очень важное событие в отношениях двух народов. Республика наша была образована 26 лет назад, и за все эти годы многие попытки установления границы, административной границы между нашими республиками, они не увенчались успехом. И сегодня два человека, два героя России взяли на себя ответственность, думая о будущем своих народов, установили эти границы. Они подписали соглашение, которое, конечно, должно потом быть утверждены в народных собраниях, парламентах обеих республик. Аз хӀанз а дар, гӀалгӀай меттала оалаш хилча, 100 шу да ала йиш йолаш да, из доазув вай Ӏоотте вӀаштӀехьа ца доалаш тахан лийнна. Доазув Ӏооттар фуд, ши къам къоастадар дац. Тахан ший ер са ков да, ер хьа ков да аьнна, хьабелгалдаккхал мара хӀама дац из. Из доазув оттадаьд аьнна, вай вайла хийра даьнна дац, вай гарга дийзад кхы а дукхагӀа. ХӀана аьлча, тахан укх даьла лаьтта дац гӀалгӀай, нохчий миссел мотт гарга болаш, динца а долаш, кхыдола къамаш дац. ТӀаккха тахан вайна хьалхашка лаьтта долаш дола хаттараш, тахан из доазув Ӏооттадаьчул тӀехьагӀа дуккха кхыдолаш дола хаттараш, юкъера дӀадоалаш хаттараш да из. Аз хӀанз а йоах, цу гӀулакха тешаш ва со, Дала аьннадале, из болх дӀачакхбаьнначул тӀехьагӀа укхаза котдоалаш дар шаккхе къам да. ГӀалгӀай къам да, нохчий къам да, тахан цу хӀаман тӀехьа цхьан минута фу цу хӀаман тӀехьа шеко хиннаяц са, са новкъостий. ХӀаьта цхьацца бола нах ба, цу хӀаман тӀехьа кхетам лохагӀа бараш хургба. Кхетам геттара лакха ба аьнна са хеташ, е кегде гӀертараш хургба цу юкъе. ХӀаьта тахан вӀашагӀкхетар фуд, тахан со укхаза вар фуд, со мехкахошка дӀакхайкаде воалл, дӀаала воалл, малагӀа болх баьб тахан. Вай мехкдас, вай республика правительствос хьабаь болх дӀакхайкабича, бакъахьа хеташ хӀама да. Лочкъадаьча цхьа хӀама дац, наха букъ тӀехьашка даь хӀама дац. Таханара низам хьаийцачул тӀехьагӀа, закон хьаийцачул тӀехьагӀа, из нахаца дагавалар дика да, нахаца цхьана къамаьл дар дика да, из вӀалла харцахьа долаш хӀама дац. Вай тахан доазув хувцаш дац вай. Нагахьа санна доазув хувцаш хилча, цу вӀашагӀъехьа ядеш йола шин республике юрташ бахьа нахаца цхьана дагадеана, цар референдум яь, цул тӀехьагӀа парламенте болх хьабаь, дӀабахьа безаш болх бар из. Вай тахан доазув оттадеш да вай тахан. Вай хинна доацаш дола доазув оттадеш да вай тахан. Вайна дукха болча дикача къонахий вӀаштӀехьа ца даьр да, тахан доазув оттадеш да вай. Тахан аз цхьаькхаза йоах, ший къаман яхь ехка, ший къам ӀотоӀадаь, из хьадергдолаш Рамзан вац. ХӀана аьлча, бераш зӀамсаг волча хана ший къаман хьалха ваьнна, ший къаман зуламхошта бер хьадаьккхадаь хьавена саг из ва. Тахан ший къаман га а даьккха, ший къаман аьттув баьккха, из хьадергдолаш тахан вай мехкда Юнус-Бек вац. Вай цу хӀаман тешаш хила деза вай. Вай фу хила деза аьлча, вайна юкъе лаьтта дола доазув мехка мел боагӀача наха ховш да. Фортан дехьа хинна оагӀув, из массехана нохчий баьхаб, из боккхийча наха аьннад, из ховш да. Ам бакъда, Серноводске, Ассиновск Ӏокхаьчача, из а тӀаккха цу Фортан вайгахьа ма хулий яхаш да. Нохчаша, вай вежараша хьаяхар фуд, тахан вайга хьаяхар фуд? Серноводске, Ассиновске тахан бахаш нохчий ба йоах, из иштта нийсденна дар йоах тахан. Вож ворхӀ юрт ярий, къувсаш хиннар цхьа 2012-гӀча шера хьатӀаийца цхьа низам да, моттиг я аьнна, из вайна тахан ховш дар, цига гӀалгӀай бахаш ба йоах. Вай тахан вежарий дале, вай нагахьа санна тахан бусалба нах дале, кӀезига моттиг да, хӀама дехьа дарий, сехьа дарий аьнна даа доацаш, вӀашта юкъе цхьа барт баь Ӏоховш дар вай аьнна, из соцам хьа а баьб тахан вай шин паччахьас. Царна тӀехьа из нийсхетар со а ва тахан. Амма бакъда, аз цар тховра аьлар, аз хӀанз а йоах из, цхьан минута цхьа хӀама деш шеко хиннаяц, хӀана хиннаяц аьлча, аз вай тахан ГӀалгӀай лаьтта дӀалуш моттиг яц, аз са новкъосташа кхычар а, нохчий лаьтта хьалуш моттиг цар а яц. Цудухьа аз кхайкарал дар са, вай мехкахошка кхайкарал дар са, шоай Даьла духьа. Нагахьа санна шо хӀама ха безам болаш, из хӀама тахка безам болаш дале, мичча хана шо аз дӀаде къамаьл да, вӀашагӀкхета нах ба, моттиг я, доацар ма дувц, аьла диташ ма дувц. Вайна юкъе, вай къамашта юкъе юкъ ма йола. Вай барт хуле, вай тахан низ хургба, цхьоагӀо хургья, Дала аьннадале, дуккха а коталонаш яккха вӀаштӀехьдаргда. Из ала воаллар со къамаьл дӀадоладеча хана. С момента подписания вот этого соглашения в интернете активно выкладываются различные публикации с картами, с определением границ. Вот в целях разъяснения нашим телезрителям, гӀалгӀай меттала аьннача тӀа, цхьа хӀамах дар-доацар оале вай, цу карта тӀа хьахьокхадаре а вай телезрителашта, с границ мишта дӀайодаш я, малагӀа территори, нохчий оагӀорахьа дӀадехьаяьннай, вайна хьадехьаяьннай яхаш цхьа территори я, царна дӀадехьаяьннай яхаш территори я, разъяснить де вайна цхьа. Аз тховра ма аллара, е доазув оттае вӀаштӀехьа ца доалаш, укх ден хьатӀакхаьчад вай, оттае безам боацаш тховра ма аьларий из. Из хьалха къахьийгад цхьа хӀаман тӀехьа. Из доазув мишта хиннад ховш да. Вай республика хьакхеллача хана денз царна, да Дудаев волча хана денз царна, вай укхаза хьалхара кулгалхой болча хана денз царна, цига Фортанза вай цар пост оттаяь, таможенный пост яхаш моттиг йолаш, вай хьадаьккхад. Тахан латташ да доазув, ЦӀорой лоам я Ӏодоладенна, иштта вай Фортанга дера, Форта дера, гӀалгӀай меттала Ӏодаьхке, иштта ӀодоагӀа вай укхаза, хьалъе ДаьттагӀа я, ДаьттагӀа вайгахьа юсаш я. ДӀахо иштта ӀодоагӀа вай, хьал укхаза ГӀандал басе я, вайна ховргдолаш яхаш. Ер Бумат я, из нохчашкахьа я. Иштта хьадена, ер Аршта я, укхаза гӀолла из вайгахьа я. Чималх йисте гӀолла, йисте гӀолла хьадена, Чималх вайга я. Иштта хьалдаьхке вай, нийсса хьалдоагӀа вай укхаза, хьадаьхке Аки-Юрт кхаччалца, е доазув вай укхаза Аки-Юрт хьадаьхке, укхаза хьатӀаотт вай доазув. Е доазув вай укхазара 2000 гарга, укхаза кӀезигагӀа я, да, 2000 гарга кӀезигагӀа я укхаза, укхаза вай дӀа а хечаш, укхаза Аки-Юрта кхаччалца вайна вежараш вай, укхаза вайна хьахийцад, вай укхазара ахьан дӀахийцад. Цхьа юрт, тахан шин паччахьаца, шин оагӀув баь соца малагӀа ба. Цхьа юрт дӀа-хьа лиггьяц вай, цхьанна оагӀорахьа. ГӀалгӀай бахача моттиге, гӀалгӀай йолаш юрт гӀалгӀай я, нохчий бахача моттиге, нохчий баха моттиге царгахьа я. Доазув малагӀа да, Юсуп? Доазув да шин къамаца барт баь, цхьоагӀо йола Ӏооттадаь из доазув да. Дац хьавасе, Ӏо укх къоалмаш дӀа-хьа хьийкхадеш, доазув хулаш дац. Доазув. Доазув из да, вай цу хӀаман тӀехьа терко е езаш да вай хӀаман тӀехьа. Хиннад цхьан хана оттадаьд из, эх доахаш, мах доахаш хӀамаш хинна хургда ма дий, тахан долаш дола хӀама геттара хьо къоргвала хьо ца велча, латтар из да, цудухьа вай, тахан вай халкъ гулламо ӀочӀоагӀдаьчул тӀехьагӀа, дукха тӀехьа тӀайоагӀача хана вай да Дала цхьа хӀаман тӀа доккхал дергдар хӀама да. Дийшача наха хьаоалаш да, бусалба наха ховш да, цхьан бусалба сага цӀий тӀадам Ӏо ца бе, е деррига мах бар аьнна хеташ. Иштта уйла нигат йолаш нохчий оагӀув я, иштта уйла нигат йолаш вай оагӀув я. Тахан къувса хӀама дац вай, къувса моттигаш шортта я вай, вай къувса безам болаш дале нагахьа санна. Хьажал, аз цхьаькхаза йоах, сона тахан аз доккхал ду-кх тахан, сай цу мехка даьнна новкъост вола юхе дӀа а этта, бусалба наха, нохчаштеи гӀалгӀаштеи юкъе барт беча хана, со цу юкъе хилар аьнна кхоана ала, из сай Ӏаддолга ха а ховш хеза маьждигехь, из санна доккхал дергда со. Аз лаьца сага денна дац дӀа. Наьха хӀама байна деза, наьха хӀама царна деза, тахан барт болаш хьадаь дола хӀамаш духаде ца хийтача бакъ бар. Массаг оагӀора, вай дукхагӀа ба, вай мехка бахаш бола нах, миска нах ба, аргда аз, из кхетам болаш ба хьона, Дала мукъалахь, вай дӀадоладаь хӀама дӀачакхдоаккхаргда, цхьа хӀама тӀа цхьаккха шеко яц хьона, хьай ханара кагийча нахага дӀаала, хьай гаргарча нахага ала, вай телевизор хьежаш ба, телехьежархой шуга кхайкарал ду аз тахан. Вай де дезар фуд аьлча, вай нах дӀакхетабе беза, вай барт болаш, вай нагахьа санна дӀадолхе, вай аьттув хургба вай тахан дувца йиш йола дукха хӀамаш да укхаза. Тахан шин къамо шоайла барт баь, доазув Ӏооттаяр яхар вайна юкъе хинна хӀама дац из, вайна хинна хӀама тахан Ӏоотта аьттув ба вай, Цхьа саг эшаш вац цу хӀаман тӀа. Са шуга дехар да, хьалъяр да, интернет электронный карта да ер. Ер вайна гуш ма дий ер. Ер дехар да са шуга шоай сайта тӀа Ӏооттае, наха бӀаргагургдолаш тайпара я карта. Ер сага лочкъадаь дац. Нахаца дагавала везаш да, аз тховра вуллача хана ма аьлий къамаьл. Укх законах дехаш дац, низамах дехаш дац, вай доазув хувцаш хилча мара. Вай доазув тахан оттадеш да, цудухьа тахан шин мехкда соцамбаьчул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа парламенте цига дувцаргдолаш ма дий ер, ер шоай сайта тӀа Ӏооттае, наха бӀаргагуш хилийта, доазув мишта да, мишта да, укхаза бӀаргагуш да, ший мел долаш да хӀамаш. Дала ше нийсача хӀаман тӀехьа вай Дала аьттув боаккхалба. Дала бакълувчун бокъо хьалйоаккхийла. Харцлувла Дала ше бекхам болба харцлувчоа. Цудухьа цхьаькхаза да вай нийсдолх шоана. Вай хӀанз мара, укх тӀехьара кхо шу мара дац вай кӀезига паргӀатадаьнна, зуламхой совцабаь. Хьажал, цхьаькха аргдар аз. Тахан е мехкда, е вай паччахьалкхе хьакхеллача хана денз царна, аз хьалха оалаш да из, Руслан хьатӀавенача хана денз царна, дуккха мехка беха нах болаш, хьалкхоле паччахьалкхе моттиг йолча хана чӀоагӀа халача волаш болх бир саго. Из дӀаваьннача тӀехьа Мурадас хӀара дийнахьа боабеш нах беш, чӀоагӀа нах боабеш бола хала моттиг йолча хана цо болх бир. Ер хьатӀавенача хана, Юнус-Бек хьатӀавенача хана, иштта из нах боабеш моттиг дӀахо дӀайодаш яр вай. Е паччахьалкхе хургья, хургьяц, цу хана латташ дар из хаттар, зуламхошкара бер хьаяьккха паччахьалкхе хьабе яла, укх тӀехьарча пхе шера мара е хьатоае дулдан дац вай. Хьатоае дулдеш тӀа кӀезига паргӀатадаьнначул тӀехьагӀа вай вежарашца барт баь тахан доазув Ӏооттаде гӀерт вай. Дала аьннадале, масса вай доазув Ӏооттаде дӀачӀоагӀъергья вай. ТӀаккха цхьа хӀама дар са, дехар дар са тахан. Сона хьо везацар аьнна, гоама вар аьнна дий, керттера долаш дола хӀамаш, къаман юкъара долаш дола хӀамаш, вай сий дергдолаш дола хӀамаш, из хӀамаш хьалха оттаеш, ший эгӀазло е, ший кӀезига кӀалвисар дола хӀама юхадаьккха вай дӀадолхе, вай низ хургба, Дала аьннадале, вай цхьа хӀама тӀа юхадала лаьрхӀа дац, Дала аьнна ца дийшта аьнна, Дала аьннадале, вай аьттув боалаш ба, баргба, ди мел долча хана вай паччахьалкхе тоалургья. Баркал шоана, Даьла раьза хилва. Баркал хьона, Даьла раьза хилва, хьаварагӀа. Благодарим вас за то, что уделили время. Уважаемые телезрители, я напомню, что у нас в гостях был председатель правительства Ингушетии Зелимхан Султанхамидович Евлоев.